Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Kua hangarua katoatia te karaehe me te pepa. Kua wātea he wāhi hei hangarua i tētahi atu mea. Ka pai tā koutou mahi Ngāti Tākaro. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Ko te wā whakatō tēnei ki te ngahere. Ka āwhina mai koutou Ngāti Tākaro? Āe Pāpā Rākau! Me tae mai koutou ki a au. Engari, me haere ki a Kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka! Noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, Tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Ka āwhina mātou i a Pāpā Rākau i te rangi nei. E whakatō ana ia ki te ngahere. Kāore mātou e mōhio he aha kei te whakatōngia. Ka mōhio koutou āko ake nei. Kia mataara ki te kēna i te ngahere. Āe, Kōkā! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Ko te kaupeka whakatō kākano tēnei. Kua kohia e au aku kākano ki te pēke nei. Mā koutou e whakatō ki te ngahere? Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai kia mataara ki ngā kēnā. E mōhio ana koutou ki ētahi atu whakamahinga o te kēnā? Kāo. Kia tirohia e tātou. Ka whakamahia te kēnā hei pupuri kai. Engari ka taea te horoi, ka whakamahi anō hei pupuri pene hinu, pene rākau hoki. He pai anō mō te pupuri kānara. Ka taea te tākai kēnā ki te pepa nāu i whakarākei. Ka pai anō hei ipu mō te putiputi. Ātaahua! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Pū, tēnā, heria atu a Ngāti Tākaro ki taku papatipu i te ngahere. Kia tae atu koutou, mā pū koutou e tohutohu. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Taihoa tātou ka tae ki te papatipu a Pāpā Rākau. He aha te papatipu, e Pū? He wāhi whakatō kākano ki te ipu hei tipu. Kia tupu haere, kua pai te whakatō ki te whenua. Oh, waimarie mātou i ō akoranga, e Pū! Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. He aha katoa ēnei e Pū? He tipu ēnā. He tino iti. I tēnei wā, āe, engari taihoa ka tipu he rākau nunui. Nā, Me whakatō ngā kākano i hoatu e Pāpā rākau ki a koutou. Kāore he ipu hei whakatō i ngā kākano, e Pū? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. K, E, N, A. Ke, na. Kēnā. Kēnā. Koirā te kupu o te rā. He aha te āwhina o tērā ki te whakatō i ngā kākano a Pāpā Rākau? Ka taea te whakatō ki ngā kēna. Oh, he paku raru pū! Kāore ā mātou kēna! Engari tonu e. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Māmā Moa, kia ora Pēpē Moa. I heri kēnā mai mātou hei whakatō kākano. E rua noiho ēnā kēnā, he nui noa atu ngā kākano. Ehara ko māua anake, ū. Wow! Mahia te mahi! Hoatu he oneone ki ngā kēna, ka whakatō atu ai i te kākano kotahi. Yay! Ka pai Ngāti Tākaro, i tino pukumahi koutou. Ngā mihi nui ki te katoa, mei kore ake koutou i tutuki ai te hiahia o Pāpā Rākau. Kua oti te mahi, kua hoki mātou ki te kāinga. Ooh, kua paruparu o tātou ringa, me horoi. matikara, Te wareware o Kōnui e. Te wareware o Kōnui e. Katia te wai, kia maroke ngā ringa. Awaenga matimati a raro matikara. Te wareware o Kōnui e. Te wareware o Kōnui e. Te wareware o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Kua whakatōngia e mātou ō kākano katoa, Pāpā Rākau. Me titiro ake tātou ki ngā mahi a ō tātou hoa i te rangi nei? Kena! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I hoatu e Pāpā Rākau tana pēke kākano ki a koutou. Ka inoihia koutou kia haere ki te ngahere ki te whakatō i ngā kākano ki tana papa tipu. Ka herea mai e ngā tini a Tāne he kēna hei whakatō i ngā kākano. I ako hoki koutou i tētahi kupu hou. K, E, N, A. Kē nā. Kē nā. He rā tino whai oranga tēnei. Whakatutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai.